komunitas cinta kasih menggambarkan keadaan keluargata. Lang botoh nasiam. Tapi sihol do hita ase memang benar-benar keluargata menjadi komunitas yang penuh cinta kasih. Parlobei ni do bani teksta on, jadi salinari age pe domma ibahas hita bani piga-piga partonggoanta bulan na salpu, tapi dear do homa iulaki hita, tapi khusus menyoroti pasal tanggung jawab pakon peranta sebagai bapa. Ibotoh hita Bapa, bahat do lembaga ampa komunitas i dunia on, bahat tumang. Ra lang targorani, tapi piga-piga gorani hanami. Adong do lembaga pemasyarakatan, adong do lembaga sosial, ada lembaga gereja, pakon na legan, pakon na legan. Bahkan adong do lembaga kepolisian, peradilan. Anggo idah hita homa berbagai komunitas, begitu menjamur sonari komunitas. Ada komunitas pesepeda, motor antik, mobil antik, pakon na legan. Buei tumang. Nah, tapi bani haganupan lembaga atap komunitas ai, na parlobei adong i dunia on ai ma lembaga keluarga. Domu bani kitab 1 Musa 1 das hubani 2 ai. Nah, on ma lembaga na tertua i dunia. Lembaga na parlobei na adong i dunia on, age pe domma buei ibotoh hita na adong lembaga-lembaga i tonga-tonga ni dunia on. Keluarga, lembaga keluarga adalah sebagai lembaga atau komunitas terpenting setelah gereja. Nah, jadi anggo memang ididah hita bahwa lembaga keluarga adalah lembaga terpenting setelah gereja, wahap perlu do hita memahami bersama, sonaha tongon hita sebagai bapa memandang betapa pentingnya lembaga keluarga. Keluarga itu penting, keluarga itu nomor satu, yang paling utama bani goluh on. Halani memang igambarhon lembaga keluarga adalah lembaga terpenting setelah gereja i tonga-tonga ni dunia on. Gereja sebagai tubuh Kristus, bahkan gati do homa igambarhon keluargata sebagai gareja na etek-etek. Nah, begitu pentingnya lembaga keluarga sampai-sampai Bapa, 50% waktuta habis i rumah. Jadi anggo marumur sonari hita mar-50, berarti 25 tahun hita menghabiskannya di rumah. Selebihnya, ya, hita be ma mambotoh ai. Tapi na pasti sihol mangkatahon, sonai ma pentingnya lembaga rumah tangga, lembaga keluarga, 50% habis di rumah. Nah, bani teksta on, sihol mangidah sonaha Rasul Paulus memandang penting lembaga keluarga. Penting tumang, i tonga-tonga ni ajaran bani panorang ai na berkembang tentang pemuasan nafsu i Kolose. Jadi adong ajaran bani panorang ai bahwa memang, ya, kita ini bisa memuaskan nafsu, mau kawin cerai juga nggak apa-apa, poligami juga silakan. Nah, sehingga Rasul Paulus merasa terbeban mangidah situasi pargoluhon i tongah-tongah ni kuria ai, na mungkin akan bisa menggerogoti lembaga keluarga bani panorang ai. Sehingga Rasul Paulus memandang sangat penting sebuah lembaga keluarga. Artini, teksta on sihol mambohali, memperlengkapi kuria Kolose, age hita bani panorang on, Bapa. Ase boi menempatkan, jadi salinari, ase boi menempatkan lembaga keluarga ni sidea berbeda dari yang lain. Nah, on do namin age na bani poin domu bani partumpanta bani panorang on, naha do hita untuk menempatkan lembaga keluarga on, na isebutkan nami nongkan sebagai lembaga komunitas cinta kasih, harus berbeda dari keluarga lain, berbeda dari keluarga-keluarga na adong i dunia on, bahkan berbeda dari lembaga-lembaga na adong i dunia on. Nah, masuk dulu hita bani hatorangan ni, Bapa. Secara menyeluruh, Kolose 3 ayat 8-25 on membahas tentang relasi antar keluarga. Suami, istri, anak, tuan, hamba. Sebagai komunitas cinta kasih. Ai ma secara menyeluruh, Kolose 3 ayat 8 das hubani 25. Artini, hubungan lang pitah iukur secara vertikal hubani Naibata. Lang cukup secara vertikal. Silakan, mungkin hebat hita secara vertikal hubani Naibata. Mungkin kita punya persekutuan dengan Tuhan hebat, doa kita hebat, saat teduh kita hebat. Tapi lang cukup ai, Bapa. Tapi maningon do homa taridah bani goluh siganup ari. Tarlobih i tongah-tongah ni keluarga. Nah, ra do da jolma pelayanan hebat, tapi tongah-tongah keluarga kacau balau. Vertikalnya bagus, tapi horizontalnya berantakan. Nah, terlebih tongah-tongah keluarga. Halani memang Anggo domma masuk hita tongah-tongah keluarga, lang adong istilah pencitraan ijai. Anggo i darat, i gereja, i kantor, i pasar, i daratan, kita bisa pencitraan. Tapi anggo domma masuk hubani rumah tangga, masuk ke keluarga, tidak ada istilah pencitraan di sana. Lang adong istilah kemunafikan i tongah-tongah ni keluarga. Lang adong ai. Semua terbuka. Na mahua pe ham i tongah-tongah ni keluarga, semua talar haganupan. Transparan haganupan. Anggo i darat mungkin boi hita bertopeng, anggo i darat hita mungkin boi legan, tapi dobkonsi masuk hu rumah, ijai talar ma haganupan. Sonaha asli, sonaha aslita, Bapa. Halani ai, porlu naha na patut sihorjahonon ni haganup na isobut sebagai bagian anggota keluarga na i atas nongkan. Sonaha suami, sonaha istri, sonaha anak, tuan ampa hamba, bersikap irik pataridahkon tanggung jawab masing-masing sebagai bagian keluarga. Nah, khusus na sinidah hita ai ma peran bapa, peranta sebagai bapa. Bani na menciptahon, membangun komunitas cinta kasih na isobut keluarga. Naha do tongon peranta, aha do sibahenonta, domu hubani kacamata Apostel Paulus bani Kolose 3 ayat 19 pakon 21 i nongkan. Sikap suami, ayah kepada istri. Jadi parlobei hubani istri. Ai ma ayat 19 i nongkan. Hubani istri, wajib hukumnya hape harus mengasihi istri. Bapa, hita haganupan, nampaknya gampang. Apalagi bicara tentang kasih, bicara cinta, saya kira ganupan hita domma tamat pasal on, Bapa. Ganupan hita lang adong be siajaran pasal apa itu cinta, apa itu kasih. Gampang sekali. Tapi sebenarnya tidak segampang mengatakan. Halani yang dibutuhkan di sana adalah konsistensi ampa komitmen. Nah, ijon ma na gati hita kehilangan. Bahkan keluargata, bahkan istrita kehilangan itu kasih. Bahat sonari rumah tangga, Bapa, na memang benar-benar erosi kasih sedang terjadi. Halani aha? Tidak ada konsistensi ampa komitmen. Nah, mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun pernikahan itu luar biasa mesranya, luar biasa harmonisnya. Tapi dobkonsi tamba ma niombah, marpahompu ma homa, masam ma, konsistensi gati mago. Bahkan gati hita tidak memegang komitmen di tongah-tongah ni hubungan antara suami dan istri. Sehingga sikapta hubani istri na parlobei ai ma mengasihi mereka. Sikap ampa tanggung jawab suami ai ma mengasihi istri. Sedo menguasai, bahkan menaklukkan. Jadi on perlu, sedo menguasai, bahkan menaklukkan. Nah, sedo mararti habena domma, apalagi istilahta memang luar biasa do istilahta, istilah na iboli kan. Jadi seolah-olah aha ma na iboli. Anggo domma iboli, ya adong ijai seolah-olah penguasaan dan penaklukan. Bani istilah budayata. Tapi na imaksud ijon, naha do hita sebagai suami na pataridahkon sikap ampa tanggung jawab mengasihi istri. Bani bahasa Inggris menarik ya tahun ijon, adong kata all out. Husband, go all out in your love for your wife. All out. Nah, naha do nani holongta sonari, Bapa, kasih kita hubani parinangonta, domma nani all out, domma nani ya sepenuh hati, domma nani segalanya, bahkan terjemahan lain all out ai, ya mati-matian, sampai mati-matian. Atap domma ihatahon kita, kita mengaku, kita berkomitmen untuk sehidup semati. Tapi justru seiring berjalannya waktu, gati hita lang all out untuk mengasihi mereka. Gati hita lang all out untuk berkorban. Gati hita lang all out untuk benar-benar menyenangkan, berusaha menyenangkan, membahagiakan haganupan pangisi ni rumahta, termasuk istrita. Jadi penekanan bani teksta on ai ma kewajiban ampa tanggung jawab sebagai bapa, sebagai suami. Na igambarhon ai songon Kristus na mangkaholongi kuriani. Jadi songon Kristus na mangkaholongi kuriani ai ma ada pengorbanan tanpa pamrih, bahkan mambere hosah. Ai ma all out. Ai on do mungkin porlu irenungkon hita sonari, Bapa, i tongah-tongah ni situasita bani panorang on tongon, ra do tergerus holong ai. Belum lagi godaan. Lape homa halani situasi ekonomi, parduiton pakon buei hal na mambaen hita seolah-olah kehilangan kasih na sada hubani na legan. Tapi naha do hita ase boi pataridahkon tong songon Kristus na mangkaholongi kuriani. Nah, Bapa, kuria Kolose mengaitkan holong ijon ipake istilah agape. Nah, lang istilah na legan tapi agape. Janah itoruskon marhitei larangan, ini na luar biasa. Larangan ai ma jangan berlaku kasar kepada mereka. Jangan berlaku kasar. Jadi setelah mengasihi mereka, nah pasti otomatis memang anggo ihaholongi hita do sidea, pasti lang adong kita berlaku kasar kepada mereka. Tidak ada istilah KDRT. Bahkan bani terjemahan istilah Alkitab na legan ihatahon, jangan menjadi akar pahit bagi mereka. Bapa, naha do kehadiratta sonari, jangan-jangan ada bapa, ada suami yang justru menjadi akar pahit bagi istrinya. Menjadi akar pahit hubani bahkan pengisi rumah tangga ai. Naha do hita berupaya, Bapa, ase ulang mengalami kepahitan para istri. Mengalami kepahitan para istrita halani ulahta, halani pambahenanta. Kekerasan rumah tangga bahat sonari terjadi. Ada kekerasan verbal, memaki, bahkan memberi julukan. Jadi hati-hati, Bapak. Jadi, ra do hita secara tidak sadar memaki-maki dalam hati. Bahkan mungkin secara langsung imaki-maki hita istrita. Ija do holongmu? Kenapa dimaki? Bahkan ibere hita homa julukan-julukan yang tidak baik hubani istrita i rumah. Mungkin julukan nenek lampir lah, julukan Kapolda lah, julukan polisi tidur lah, polisi Toba lah. Itu semua julukan kekerasan-kekerasan verbal. Mungkin ra do hita tertawa mangkatahon ai, tapi Bapak, jangan-jangan itu menjadi akar pahit bagi mereka. Jangan berlaku kasar kepada mereka, termasuk marhitei ucapan-ucapanta. Kekerasan verbal, bahkan adong homa na mambahen kekerasan psikis. Dengan mendiamkan, bahkan, wah, ini memelototi. Jadi hati-hati, Bapak, memelototi PHP termasuk dengan kekerasan psikis. Jadi boi do merasa para istri kita di rumah seperti, ya, mengalami kekerasan psikis, ibollangi gi, ibollang, ibollang terus. Nah, lang mengerti homa para istri on anggo domma ibollang kan? Nah, akhirnya habis ibollang ma, bois ma. Baru mencibir lagi. Bapak, sebagai perbandingan hubanta sepanjang tahun 2020, bani sumber Komnas HAM, Komnas Perempuan, Indonesia terjadi 299.911 kasus kekerasan terhadap perempuan. Nah, dan 50 persennya kekerasan kepada istri. Bapak, ulang namin kita ikut penyumbang di sini. Ulang namin dihut hita na adong i resort on suami-suami yang ikut tarhira bani na 299.911 yang melakukan kekerasan terhadap perempuan dan juga istrinya. Jauhkan segala kekerasan dalam rumah tangga. Jauhkan haganupan ai, Bapak, halani aha? Itu tidak solusi, tapi itu akan menimbulkan akar pahit hubani para istri kita tercinta. Nah, salinari sihol igarisbawahi hanami, ulang namin ihut hita Bapa menyumbang keadaan yang 50 persen ini na terjadi sepanjang tahun 2020, sumber humbani Komnas Perempuan. Jadi, on ma sikapta hubani para istrita, mengasihi mereka dan jangan berlaku kasar, jangan menjadi akar pahit bagi mereka, Bapak. Sikap suami kepada anak. Nah, hubani anak, ihatahon jangan menyakiti anak, supaya jangan tawar hatinya. Nah, posisi anak bani panorang ai sangat tidak punya tempat. Anak dianggap properti ayah. Bahkan bani piga-piga kasus lebih mengenaskan dari seorang budak. Ai ma keadaan anak bani panorang Kolose. Ayah bisa menjual anak sebagai budak. Artini bani budaya sidea, anak adalah milik ayah sepenuhnya dan bebas melakukan apapun kepada mereka. On ma kondisi latar belakang bani panorang ai, sehingga kedudukan seorang anak adalah sangat-sangat lemah, bahkan melebihi dari budak. Nah, sakiti hati, bani bahasa Junani ihatahon eretis, artini mengaduk-aduk hati seseorang. Bahkan terjemahan lain ihatahon jangan menegur terlalu keras, Simalungun makoras tu. Nah, ai ma na sihol Iajarhon hubanta sebagai bapa mandompakkon istri nongkan domma, on mandompakkon niombahta. Jangan mengaduk-aduk hati mereka. Bahkan jangan menegur terlalu keras. Menegur silakan. Koras silakan, tapi ulang pakai tu. Ulang pakai terlalu keras. Nah, tujuan ni larangan on ase aha, ase ulang tawar hati kan sidea. Ase ulang lost heart atau dipatahkan semangatnya, putus asa, mandole sidea. Age pe memang anggo ibayangkon hita na hinan bapa hita, irasahon hita dope, iahapkon hita dope memang ya kita keras dididik orang tuanta hinan. Di sikolah bahkan ilibasi do hita. Bahkan idingat hita do mungkin adong do hita na bani aplikasi Zoom on na masih merasakan pernah hona gondit, rotan, atap balobas ganjang. Itu dulu. Hinan memang sonai ma. Bahkan tidak menimbulkan sakit hati banta sonari, justru tartawa do hita anggo dingat hita bani panorang ai. Tapi sonari, iajarhon hubanta lang sonai be hape. Lang sonai be hita mambaen pendekatan hubani anak. Ase ulang tawar hati sidea, ase ulang lost heart. Nah, Sofi Ratniwati, Wahyu Diarsi, bani jurnal psikologi, mangkatahon sonon. Kehidupan keluarga merupakan tempat anak pertama sekali mempelajari emosi, mengenal emosi, merasakan emosi, menanggapi dan mengungkapkan emosi. Nah, jadi keluarga do hape ianan ni sidea mangidah haganupan ai. Ijon ma sidea ibentuk, ijon ma sidea itempa untuk mengelola, memanage setiap emosi. Sehingga perlu hape hita sebagai bapa menjadi contoh teladan hubani sidea bagaimana untuk mengelola haganupan on. Nah, halani aha, marhitei budaya na i atas na isobut hita nongkan tentang hubungan bapa dan anak, sangat tidak mungkin seorang anak mengungkapkan kemarahannya, bahkan kekesalannya. Tidak mungkin. Akhirni bapa, gabe tersimpan dalam hati dari kemarahan dan menjadi kepahitan. Sama kasusnya, age hubani istrita nongkan, bisa kehadiran kita, anggo makoras tu hita, dampaknya adalah kepahitan hubani sidea. Ijon ma peran ni hita bapa atau orang tua hadir untuk memulihkan hubungan on. Marhitei na bersikap lemah lembut, janah tetap membuka komunikasi bahkan diskusi pakon sidea. Idah hita sonari bapa aha na terjadi tongah-tongahta. I dunianta sonari aha na isobut fenomena fatherless. Fenomena fatherless, aha do ai? Fatherless adalah sebuah fenomena perkembangan dan pertumbuhan anak tanpa kehadiran ayah. Nah, atau sedo dalam arti na marjunggolu bapa ni da, lang. Atau memiliki ayah tapi tidak berperan maksimal dan selalu berlaku kasar dalam tumbuh kembang anak. Artini kehilangan kasih seorang ayah. Bahat terjadi sonari bapa fenomena fatherless. Mudah-mudahan lang terjadi on i tongah-tongah ni resortta, i tongah-tongah ni kuriata, bahkan i tongah-tongah ni keluargata marsada-sada. Ulang terjadi fenomena fatherless. Ternyata bapa, fatherless boi berdampak buruk bagi perkembangan anak di masa depan. Kekosongan peran ayah. Nah, on perlu bapa hubanta ganupan, ase boi hita merenungkan sampai di mana peran kita sekarang di tongah-tongah ni keluarga. Kekosongan peran ayah, apalagi usia emas anak, jadi adong mambaen usia anak 7 sampai 14 atau 8 sampai 15, boi mempengaruhi bahkan prestasinya di sekolah. Nah, sehingga ketika adong belajar di rumah sonari, nyaris namin naha do hita bapa memberikan waktu. Pataridahkon peran kita sebagai bapa, bahkan untuk mengajar mereka. Halani penelitian i Amerika pataridahkon, 85% anak-anak yang bermasalah ternyata tumbuh tanpa bapa, tanpa ayah. Tanpa ayah. Fatherless nongkan ai, bapa, ai do na isobut-sobut nami. Bukan berarti ayahnya tidak ada, ada, tapi dia mengalami kekosongan peran ayah. Jadi perlu hita merenung kembali bagaimana peranku. Jangan-jangan peranku ya kosong, tidak punya peran sama sekali sehingga terjadi fatherless. Halani ai menjadi ayah idaman i tongah-tongah keluarga ma hita. On do na sihol ipangindo hubanta sonari bapa, menjadi ayah idaman, bapa idaman i tongah-tongah keluarga. Sebagai bapa na tongtong pataridahkon holong hubani ganup pangisi ni rumah tanggata. Buktikan rasa kasih sayang dan cinta ai all out bapa. Ase ulang adong na fatherless niombahta. Ulang adong na fatherless. Hentikan segala kekerasan. Karena itu bukan solusi, tapi hanya menghasilkan kepedihan dan sakit hati. Baik nongkan hubani bahkan parinangonta, sonai homa hubani niombahta. Renungan, hajongjongan atau peran ni bapa ternyata sangat penting laho membentuk keluarga menjadi komunitas cinta kasih. Ulang sampai adong na broken heart halani hita, baik parinangonta, sonai homa age niombahta. Tugas tanggung jawabta do untuk memulihkan on, sugari sompat adong na broken heart, sugari sompat goyah, bahkan luntur cinta kasih ai. Ase bapa na berwibawa, janah gabe idaman ma hita, na boi pataridahkon sikap sebagai sosok bapa na penuh cinta kasih, lemah lembut, na all out, janah totap pataridahkon sikap ampa tanggung jawab ibagas biar dompak Naibata. Kebahagiaan tidak datang sendiri, Bapak, tapi itu adalah sesuatu yang harus diusahakan bersama. Janah peranta sebagai bapa sangat-sangat penting, sangat dominan untuk menentukan semua ini. Mungkin ibu memperkenalkan anak pada dunia, tapi bapa memperkenalkan dunia pada anak. Ase mari kita perkenalkan dunia ini hubani sidea, sehingga kita persiapkan anak-anak kita menjadi anak-anak yang unggul, siap pakai, dan anak na tidak akan pernah kehilangan peran ayah, tidak mengalami kekosongan peran ayah, lang adong na fatherless, age parinangonta, sonai homa age niombahta. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, na mangajari hanami bani panorang on tentang peran nami sebagai bapa i tongah-tongah ni keluarga. Ase boi hanami menjadi bapa idaman, bapa yang penuh cinta kasih, untuk membangun komunitas cinta kasih ai ma keluarga nami. Ase boi hanami manggoluh ibagas holong na humbamu, mangkaholongi parinangon nami, mangkaholongi niombah nami, janah irik padaohkon segala macam kekerasan, baik verbal maupun psikis, ase ulang adong kepahitan i tongah-tongah ni komunitas cinta kasih na sihol ibentuk hanami. Bapa, lang adong gogoh bannami Tuhan, pargogohi Ham hanami, urupi Ham marhitei kuasamu, marhitei Tonduy Napansing in, ase semakin berhikmat hanami Tuhan, na laho manlugahon keluarga nami marsada-sada, sehingga keluarga nami benar-benar menjadi lembaga komunitas cinta kasih na iharosuhkon Ham. Gabe teladan ma hanami Bapa Tuhan, gabe pambobai ma hanami, na tongtong mambobahon keluarga nami lambin dohor hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amin. Ya, sonari panorang untuk perlombaan marsaksi Bapa, serahkon bani sekretaris. Ya, terima kasih. Jadi, sonari das ma hita bani panorang perlombaan lagu marsaksi Bapa. Jadi, holi langsung ma holi iputar hanami berdasarkan video virtual na dob ikirim masing-masing jemaat. Na parlobei ma ai holi persembahan humbani seksi Bapa jemaat Cibubur, konsi ai mangihut holi persembahan seksi Bapa humbani jemaat Cipayung, na terakhir holi persembahan seksi Bapa humbani jemaat Cililitan. Thank you. masing-masing tulis disewakan, disewakan gitu. Ya. Jadi, ai ma kan penampilan persembahan Mars Seksi Bapa humbani jemaat Cibubur, humbani jemaat Cipayung, pakon humbani jemaat Cililitan, pakon penampilan lomba marsulim na pitah mewakili sada jemaat, ai ma humbani jemaat Cibubur. Jadi holi untuk penilaian boi ibere hanami panorang bani tim juri dob konsi selesai acara kebaktianta. Jadi sonari lanjutkon hita ma lobei acara kebaktianta. Sonai ma. Biar mandoding hita, sambil mandoding on ipatutup galangan, langsung holi itutup Bapak Pendeta ma partonggoanta on. Dodingta humbani Haleluya nomor 48, bait 1, 2 pakon 3. 25 itu. Hita ganupan na hinarga ni Naibata, domma ihasomani janah iparmudu-mudu Naibata hita bani pardalanan ni goluh on. Sibere-bere ni Naibata do ai banta. Sihatarimakasihkononta do ganupan on. Halani ai maningon pake hita ma goluh na binere ni Naibata on ibagas gok malas ni uhur. Ase gabe tahun paridop ni uhuran ma on banta, na boi manambahkon semangat na baru banta bani na mandalani goluh on, age pe i tongah-tongah ni pandemi on ope hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, ase sirsir hanami gabe alat-Mu, paruskon roh-Mu marhitei homa, age hauhuron-nami, ase sirsir hanami gabe alat-Mu, pasaudkon rosuh-Mu marhitei hasadaon-nami bani sadari on, age sipata buei paruntolon, pargumulon, totap ma hanami lang ganggang hu Bamu, tapi totap ma setia laho mandalankon pandiloon-Mu in. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na mambere panorang bennami, gabe panjaliran ni pasu-pasu-Mu i tongah-tongah ni kepengurusan on. Ai ise hanami na ipake Ham gabe alat-Mu. Halani ai sirsir ma hanami mambere uhur, pikiran age panorang, laho pasaudkon rosuh-Mu marhitei pandiloon-nami. Lambin toguh ma hasadaon-nami hunjon hunjanan, ibagas raup roh ni holong na hum Bamu. Sai jaga ham ma dirimu, ase ulang ihalupahon ham Naibata, na dob manogu-nogu janah mamasu-masu ham na sendokah, marhitei na totap ringgas laho mangidangi. Ma tongon songon na ihatahon bennami. Lang anjai ihalupahon hanami ganup dear layak-Mu, na tongtong mangiring-iring pargoluhan janah hatariahon ai, lambin ringgas ma hanami mandalankon holong samah hanami, ase gabe harosuh-Mu hanami. Ase misir ma hita, dalankon hita ma parsuruh ni Naibata banta, riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Buat Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan, sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma Bapa, salam sehat hubanta ganupan, terus ma hubani pengurus. Horas. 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 Jadi panorang bani pengurus. Ya, jadi dear tarima kasih, parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan halani domma tongon boi jorei acaranta, partonggoanta, partumpuanta, partumpuan Bapa saresort Cililitan ibahen hita bani borngin on, hansi pe melalui Zoom meeting. Untuk acara selanjutni holi mungkin dear ipatugahkan nami, ranggini na parlobei ma holi ai kata sambutan humbani pembimbing, baru selanjutni holi kata sambutan humbani pengurus, irik pemaparan program tahun 2021 pakon pengumuman pemenang. Nai pe mungkin sihol ipatangkas hanami lobei hubani tim juri, hubani Inang Sintua Beni Mandria Purba, kira-kira masih butuh waktu berapa lama lagi untuk bisa segera mengumumkan hasilnya? Betul. Sonari ma iumumhon tene. Hah? Sonari ma iumumhon. Holi ma, bentar. Nah, kira-kira ketua resort. Holi ma, holi, dokkon si pemaparan. Oh, berarti holi ma iumumkon holi, kinari na ben. Hubungi ham da, halani domma tongah borngin on, besok juga saya ada pelayanan sekolah minggu. Jadi anggo sonari boi huumumkon. Ya, sebentar, sebentar, sebentar. Sebentar, sebentar aja nanti, bentar aja biar. Sebentar, habis pembimbing nanti, habis pembimbing ya. Pembimbing dulu. Oke. Ya, dear, anggo sonai, sonari bere hanami ma panorang hubani Bapak pembimbing seksi Bapa Resort Cililitan untuk memberi kata sambutan. Halo. Jauhnya jadi dari jalan raya. Tangar do? Ya, terdengar, Pak. Ikam, Pak. Itu di atas jalan saya. Kali itu kata mangkatahon terima kasih bani Tuhan, bani pertumpuan ni seksi Bapa Resort Cililitan mardalan na dear. Na nihormat Pandita Resort nami, Bapak Juniawan T. Saragi, na mangihut, pengurus resort na mewakili na roh, janah pengurus Bapa pakon pengurus seksi Bapa i jemaat. Niholongian nami. Alani anggo lang adong nasiam, tontu acara pe hurang ma tahanon semangat ni tene. Tapi sonari ma mamungkah seksi Bapa Resort Cililitan. Jadi arap do uhur ase bani pertumpuan on adalah modal dasar dalam menggawangi kita masuk tetap di pandemi tapi tetap berkarya tene. Ai ma sada. Na paduahon na nihormat nami homa na itodo sebagai juri, ya terima kasih ma bamu. Boi adong tingki niam tene, Inang Beni Manria. Andohar ape na ipake ham sebagai keahlianmu, boi ma ganup ai bapa on mangidah. Ase lang pala nian anggo mangidah kejuaraan anggo ya hanami. Tapi hasadaon ma na porlunan sonari mangidah kondisi pandemi on. Nah, terakhir ya untuk pesta Bapa GKPS. Ya, ibaen hanami hatahonon semakin semangatlah berkreatif tene. Alani on ma salah satu memang wadah ni seksi Bapa age i resort age pe i jemaat untuk mengadakan kreativitas dan pendanaan ditambah iuran. Anggo ibotoh hanami i Cipayung aktif do Bapa menggalang untuk iuran. Mudah-mudahan untuk persiapan Minggu Bapa on bulan November ya. Ada. Ase boi ganup mardalan dear. Nah, terakhir songon na iarbiskon pada pertemuan Bapa sa-Distrik 7 na roh ketua sinode ni tene. Adong sekretariat Bapa i kantor pusat. Ai pe sebenarna perlu do itulimati hita, memang haruslah ada dari perwakilan sekretariat Bapa di kantor pusat. Tapi ulang halani ai homa lang adong hasadaon. Ai dassa. Jadi terima kasih ma bani pengurus pakon Bapa sa-Resort Cililitan na dob boi marloja-loja janah boi martumpu bani borngin on. Tarpuji ma Tuhan janah horas ma banta ganup. Shalom. Shalom, horas. Terima kasih hubani Bapa pembimbing, Bapa Sintua Berdi Karim Sinaga. Sonari bere hanami ma panorang hubani humbanta pengurus seksi Bapa tingkat resort. Jadi untuk on mungkin ibere hanami parlobei hubani Bapa ketua seksi Bapa tingkat resort. Nah, Inang Sintua Beni, langsung ma iumumkon ham. Siap, siap, KH. Oke, lanjut ma, lanjut. Ima. Ya. Terima kasih, selamat malam bani nasiam haganupan, Sekti Bapa Resort Cililitan, na hinaholongan, malas uhur secara pribadi halani sahalak au dassa inang ibagas tumpuan nasiam ibagas bodari on, ai ma na berkaitan ibere bakku tanggung jawab laho manilai partisipasi nasiam marhitehon ni Mars Seksi Bapa GKPS. Na parlobei na hucatat, mangikuti partumpuan nasiam selaku sada inang, ahu marmalas ni uhur marhitehon ni materi na dob ipadas Bapa Pendeta hubani nasiam. Jadi anggo secara inang sangat merasa bahagia dan bangga. Anggo boi ma tongon idalankon nasiam horja hamalimon ai i tongah-tongah ni keluarga nasiam bei, anjaha mambahen sada keluarga na hinarosuhkon ni Tuhan, mambobai rumah tangga hubani Tuhan marhitehon ni hatani. Jadi songon na itodoh Ketua Seksi Bapa Resort, KH Sintua Nathanael Saragih, porlu hupadas piga-piga item na inilai hanami secara pribadi dan mungkin on juga menjadi penilaian kita bersama. Jadi anggo au halani ipadas bakku on adalah virtual choir ya, virtual choir. Jadi anggo ididah hanami berkaitan dengan masa pandemi on, terjadi do perubahan pandodingon bani paduan suara. Jadi na ididah hanami bani tolu penampil nongkan, ai ma bani Mars, halani tolu dassa Mars nongkan, anggo suling nongkan ai nilai pribadi ya, nilai tersendiri karena tidak bisa dikaitkan itu, disambungkan dengan ketiga penampil untuk Mars Seksi Bapa. Jadi songon na huhatahon nongkan bahwa bani masa pandemi on terjadi perubahan dalam penampilan paduan suara. Jadi boi do ididah hita rup homa nongkan ai, sada dassa penampil na ididah hanami na melakukan virtual choir. Jadi piga-piga item na idilai hanami ai ma pertama, materi suara, teknik bernyanyi, ketepatan produksi suara dengan partitur, dan penampilan. Jadi bani penampil pertama, ibere hanami ma jumlah nilai 325, ai ma penampil pertama, anggo lang salah nongkan GKPS Cibubur tene. Na paduahon, ai ma penampil kedua, paduahon, anggo lang salah hanami GKPS Cipayung dengan total nilai 345. Na patoluhon, penampil patoluhon, anggo lang salah hanami GKPS Cililitan dengan total nilai 320. Jadi anggo paduan suara, ai ma Mars Seksi Bapa Virtual GKPS tahun 2021, juara parlobei ai ma GKPS Cipayung dengan total nilai 345. Tepuk tangan untuk GKPS Cipayung yang sudah berjibaku berusaha dengan virtual choir, karena tidak gampang untuk bisa menciptakan satu virtual choir, dan itu kami sangat hargai untuk GKPS Cipayung. Juara na paduahon ai ma nomor 1 Cibubur dengan total nilai 325. Juara pertama untuk GKPS Cibubur. Juara kedua ai ma GKPS Cililitan dengan nilai 20. Au lang hubotoh na irekam nasiam on, halani hudidah penampilan on lang bernuansa virtual, lang nuansa pandemi, karena memang jaraknya pun sangat dekat, tidak menunjukkan suasana virtual choir. Anggo penampil nomor 4 humbani Cibubur nongkan parsuling, on nilai maksimal ma ibere hanami, halani lang dong piga i GKPS Cililitan na boi marsuling, bere hanami ma nilai 350. Ai ma penilaian na huben nami, na ipadaskan nami bani ganupan seksi Bapa, malas uhur nami, boi idodingkon nasiam doding on ibagas na dear, tapi lebih dearan anggo boi idalankon nasiam haganupan Bapa bani pargoluhan siganup ari, khususni i rumah tangga age i kuria in. Ai ma pengumuman na huben nami, kurang lobihni maminta maaf hanami, au sandiri, Benny Manria boru Purba, par GKPS Cililitan. Sonai ma pengumuman humbakku, terima kasih Ketua Resort, haganupan pengurus-pengurus seksi Bapa kuria, Tuhan ma na mamasu-masu nasiam. Sonai ma. Makasih. Terima kasih ipadaskan nami hubani Inang Sintua Benny Manria Purba, na domma mambere penilaian bani perlombaan na iadongkon hita, ai ma seksi Bapa Resort Cililitan. Jadi domma takas torang nongkan itangar hita, na sebagai juara pertama bani lomba Mars seksi Bapa ai ma humbani GKPS Cipayung, juara na paduahon humbani seksi Bapa GKPS Jemaat Cibubur, janah juara na patoluhon ai ma humbani seksi Bapa GKPS Cililitan. Janah untuk na marsulim halani pitah sada peserta dassa janah domma ibere juri nilai tertinggi ai ma hubani seksi Bapa GKPS Cibubur. Jadi ai ma untuk perlombaan sonari ibere hanami ma use panorang hubani ketua seksi Bapa Resort untuk melanjutkan terkait masalah program seksi Bapa tingkat resort tahun 2021. Ya, terima kasih. Tertangar do. Otik kaha, au sekalian izin leave ma da kaha. Tokin, tokin ben. Mulak. Ya, atas nama seksi Bapa Resort Cililitan, mangkatahon tarima kasih da. Ya. Ai andohar talentamu semakin berkembang. Amin. Sehat-sehat si Marpel da. Dadah. Horas ma, horas. Horas, horas. Ya, jadi sonai ma hubanta ganupan, na ihormati nami, Bapak Pendeta Resort, pembimbing nami, terlebih terkhusus hubani Ompung Andreas yang paling senior, yang setia, sonai homa hubani pengurus resort, sekretaris, Bapak Sintua Rinaldi, terlebih ma bani ketua-ketua jemaat. Na idah hanami na hadir, ketua jemaat Cililitan, ketua jemaat Cipayung, ketua jemaat Cibubur, pakon pengurus seksi Bapa jemaat Lubang Buaya. Jadi diatei tupa tahunon nami bani hita ganupan na domma berpartisipasi bani acara on. Jadi memang sedikit ini juga tadi itu, Pak Pendeta. Pak Pendeta nami. Yop. Ai mase ma nani nongkan lang isobut kewajiban ni inang ni uhurku kan? Pala do ganup kewajiban ni bapa on anggo hanami, haru ma hanami. Nah, tapi mungkin halani partumpuan ni bapa do on, ase penekanan ni hubani bapa tene pendeta resort. Anggo partumpuan ni inang nongkan ai, nama sebagai inang nini ma kan? Ini terima kasih ma. Artini ni, domma ipalunggar ham cinta mula-mula ni haganup bapa i resort on. Artini ipaulgap-ulgap use sonaha ma na sebagai bapa na gabe sitiruon, sonaha ma ase magira niombahta mangkatahon, saya bangga menjadi anak dari seorang Nathanael. Saya bangga mempunyai bapak seperti Sintua Joharmen misalnya. Ai ma sininta ni uhurta, siniombahta bangga. Apalagi hita bangga homa niombahta ongga anggota bapa GKPS Resort Cililitan. Ai do ge. Jadi ai ma na pasal ai, dope na paduahon, anggo pasal lomba nini uhur nami, domma cukup fair nongkan ai jurinta ai. Alani Ya, katakanlah memang judulni pe domma lomba koor virtual. Tontu na secara virtual ma na inilai. Lang adi na dokah-dokah, tapi mungkin bani partumpuanta na laho roh on, boi hita kemas use, naha do ase porini pe pandemi, boi hita tong berkomunikasi antara anggota pakon pengurus tene i jemaat ronsi i resort. Bapa ina, bapa ganupan, marpardomuan bani programta dua nari na mantaun on, songon na domma iriahkon hita. Ai ma sermon seksi bapa na marugas, anggo jadwal ni pandita i pengurus resort, tanggal 3 November pakon tanggal 31 tene, Bapa Pandita. Artini anggo tanggal 3 ai, khusus ma ai bani siparugas bani Minggu Bapa. Jadi arap uhur tanggal 3, goran-goran peserta parugas i setiap jemaat, baik i tingkat partonggoan pakon i kebaktian, domma masuk bani pengurus bapa resort. Ase boi holi koordinasihon pakon Bapa Pandita Resort pakon pengurus resort, sonaha tabaen holi metode ni sermon khusus seksi bapa. Ai ma na parlobei, ai ma arapkonon nami, dob konsi ai, sesuai bani program kerjanta, Natal Bapa pakon Inang Resort, tingkat Resort Cililitan, iadongkon do bani tanggal 4 Desember. Nah, 4 Desember, na manjabui ai ma bapa inang hun jemaat Cililitan. Nah, jadi nini uhur nami, iadongkon pe holi rapat pasal Natal ai, Natal gabungan. Jadi ase sirsir holi hita berpartisipasi bani haganupan program Natal ai. Jadi salinari hanami sebagai bapa resort, pengurus seksi bapa tingkat resort, mangkatahon tarima kasih hubanta bani partisipasita, terutama bani Bapa Pendeta Resort, bani pengurus resort, hasoman nami, ketua pengurus-pengurus seksi bapa i tingkat jemaat. Sai andohar hasadaonta on boi terus berlanjut. Halani yakin do hanami, siholan do tong hita homa bersekutu di tingkat jemaat, bersekutu di tingkat resort sonai age distrik. Pasal lomba suling, ai sebenarni program ni Bapa Pusat do ai. Bahasa iadongkon do tingkat remaja, pemuda pakon parbapaon. Jadi memang ipaima hanami jadwal lomba humbani Bapa Distrik, lalap lang adong. Nah, holi marrapat pe hanami bapa i distrik, na pasti pemenang ni suling humbanta, ai ma holi takirim hu tingkat distrik pakon tingkat pusat. Jadi selamat ma bamu Bapa Sintua tene na hun Cibubur ati. Songon anggo hutangar nongkan parsulingmu ai, sebenarni mintor laho manortor mando ahu. Tapi mangkorong diri halani bagas kebaktian. Selamat ma bani nasiam pemenang ni ati. Sonai ma hata umben nami, tarima kasih, iondoskon hanami hubani sekretaris Bapa Resort. Halo, Sintua Lesman, lanjutkan. Ya, terima kasih. Jadi mungkin anggo lang adong be atap dong tuga-tuga humbani pengurus tingkat resort. Anggo lang adong be na legan mungkin. Oh, alo ti. Hita baen lomba tontu adong ma ado goranni ai, penghargaan ni kan nai do. Iya. Jadi holi tartawa mantan ketua Bapa Cipayung. Aduh, horas tadi lah. Tontu holi pasal hadiah ni sebenarnya lang pala hadiah, tetapi bentuk penghargaan ni holi langsung do holi itransferkon bendahara Bapa Resort, Bapa Sintua Sudi. Iya, dia ma holi markomunikasi. Ya, ketua. Iya, jadi pasal Minggu Bapa, selamat marminggu Bapa ma hita, manparayak Minggu Bapa bani November on ati. Tapi age sonai da, ulang lupa hasil ni Bapa ikirim tong hu resort. Alo. Sonai ma, tulis hanami atap dong tuga-tuga humbani ketua resort Bapak Pandita. Biar panorang. Bang, untuk sementara pas. Sudah, Bapak Pendeta? Ya, pas, Bang, pas. Pas. Ya. Humbani sekretaris resort? Domma le, kita holi mungkin jam ni ai ma na serma tanggal 31 Oktober ai holi petugas kami. Baik, baik. Koordinasi holi pakon Bapak Pandita resort tadi. Ya, ya, oke. Holi baik ya. Hanami pe holi surat tuga-tuga resmi hubani hasomanta na i jemaat holi sintua nami. Ya, ya, makasih. Ya, ya. Jadi, anggo lang dong be nini uhur nami, salinari nami pengurus Bapa Resort, lang tarbaen lang bahat kahurangan. Ya, jadi pala taingat-ingat na hurangnya, lebihnya ai ma taingat ati. Alo, nai ma hubanta ganupan, ase atap dong hata parpudi bani Bapa sekretaris Bapa. Ya, diatei tupa hubanta haganupan. Jadi domma tongon marpusa acarata, acara partumpuanta bani borngin on. Jadi porlu ipadas hanami memang partisipan na mandihuti acara kebaktianta bani borngin on ai ma bahatni 35 peserta. Terus na berikut ni holi untuk galanganta bani borngin on mungkin holi boi isetor humbani bendahara, langsung humbani bendahara Bapa Resort atap pe melalui bendahara Bapa tingkat jemaat. Jadi mungkin ai ma na porlu ipadas hanami na untuk na selanjutni sampai ketemu ma hita bani acara partumpuanta, partumpuan seksi Bapa tingkat resort bani ari-ari na laho roh on. Jadi sonai ma, diatei tupa ma hubanta haganupan. Horas. Horas. Horas, horas, horas. Semangat, pengurus. Ya. Horas, horas semuanya. Salam sehat. Pengurus, salam sehat. Shalom. Horas. Horas, horas.